president agacha kiabonyaru ere ward yane akaena ne university na ande Steve akaminyoka kotini akareta orders chiogotineni university yukogendera goikira boniga abantu baitibo abantu ba North abantu ba Nyamira nduranyora university na ando mukanzoro makorigigu na ando jakagoteya abantu no muntu oyo mbuyare kerege ndoge korwe gumaiso marore na kiairwe ochigototebina onyo kugorerete ndagera mbuya mono na ande nakwanire na ande tigakorangeri mambi akugorere ndagerende na ande tigatonye gukwanega na limuranya koragera ase ngenjo na igure no muntu ogotena tanya kori ndagera yaye endagera akabeira akori kemosio ikire miaka 3 bona ria kori endagera tinda amanyaro yo koira lakini ima eto yo tali koira tinda edin kwane mangana mange lakini omweshimwa Steve tigato sike chikansolo mbia na ine ndoba sigeta bagaka banena abaya abaminto nende baraete bagatutanganira lakini ekerogo tebigunga gendo rame mwane bisini yo tamaitia se story rwet no embono yo kwane nga chikura 10 ninje tali enana na gundu ile kansora kengere tima etinga kerokwa etwaga tipwaka kerokwa tusukumere twaga ndempesa igamba akurikirete message yo gosoma gose yajete kenosi ngao igacha injere geto utaligeretia matemwa bono bona bubo gokobia matemwa abande ekiagera kerogo kobi na bora kobi mbakerieta kwaro kienana na kie kerangwete na kienana ye korokana obosoku obonene kero buna omonta gototrete na nto gotacha Nyamira na nto gotachongo na ande Nyamira eye yaito yo twins kero monto nara around gotara ndons kero monto onde tayo bwata chingurugo kani monta asagotara onye mwaro rire kene kiabarumire inchuo tuomerane tubora ningi tokobuna lakini amangana yugo chaka gotrete nana bona gotakanonya no mochumbe keromete tigo mochumbe akwane erinde otome kiritwaro kanena ne rigia ya mobono tore